Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore une fois sur Kanal Austral, comme d'habitude, comme chaque semaine avec l'émission Parole d'artiste. Ce soir, on va faire de la musique de La Réunion. Oui, bien sûr, parce qu'on a le plaisir d'avoir avec nous le groupe Roots Lion avec son chanteur aussi, Blackman. Koman i lé, Blackman ? Koman i lé, Jean-Claude ? Sa va bien ? Sa va, sa va. Blackman, hein ? Oui, Blackman. Té in boug noir oubien in boug in pé... Oui, on va dir konmsa mèm. Lé dan le kèr, sa, ou koné, reprézant moin mèm. Blackman, Blackman, nou lé pa tousèl parske se soir nou na osi Ludovic avèk nou. Koman sa va, Ludovic ? Lé la, trankil, Jean-Claude, ou mèm ? Ah, sa va, sa va. Nicolas osi avèk nou. Oui. Hein, Nicolas avèk son ti bob si son tèt. Toujour, toujour. Toujour. Va trouv amoin, va kroiz amoin, toujour konmsa si la rout. Voilà, voilà, voilà. Ou la poin problèm de kapilèr, ou, parske mèm si la shové ou la poin, voilà, lé pa grav, hein. Voilà. Ah, nou lé oblizé éséy trouv in moiyin pou éséy d'anlèv, pou éséy de kamouflé, mé ou non, pa bezoin. Hein, pa bezoin. Trankil. Alor, mi savoir in ti kou Blackman, si ou vé bien, pou ésplik amoin in ti kou se group-la, hein, Roots Lion. Oui. Hein, alor, se group-la, li lé la dopi konbien d'tan, hein ? Ben, Roots Lion i égzis dopi 2015, hein. 2015, a la baz, ben, lavé amoin, nana Nicolas Grondin, Alexandre Azeu, le gitaris, é Jean-Paul o sax. La, Jean-Paul, li la fé in pé kayanm, sa la, mé li, normalman, li o sax, son sax, le révizion. É apré, konm tout group, hein, na dé vien, na dé gars i vien, sa va, tousa. Ouais, ouais, ouais. É i fé déza 3 an dopi 2021, a larivé du batèr Ludovic Ramkalia, ke le group i komans a èt stabilizé vréman avèk Teddy o pèrkision. Dakor, dakor, hein, avèk Ludovic ki arivé in ti pé tar, mé konm i di, mié tar ke zamé, parske ou mèm i donn le ritm de se group-la, Roots Lion. Oui, oui. Hein ? Ah, moin, avèk mon konpèr le basis la, ouais, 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 nou lé ansanm. Hein ? La pa bezoin di demoun tann rogard anou ke zot i fé du reggae, hein, zot tout néna in ti mark reggae isi, ouais, ou néna in ti vèr zone rouz, ou néna dé ti locks. Ah, ou mi koné pa ankor, mé ou va dir amoin talèr. Mélanz. Ludovic ki lé arivé konm batèr dopi in ti pé, pa tro lontan, 2021. 2021 dedan. 3 an. Ouais. 3 an, é dopi 3 an, la, koman ou la trouv se group-la, koman ou la trouv se group dan lekèl ou lé vni insèr aou kan mèm, hein ? Oui, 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 oui. Ouais. Ben, sé in group, déza, ben, koman, ben, zordi, nou la fine ariv konm in fami. Ah, ben, an 2022, koman, pi sa, nou la fé in mini tourné ansanm. Ben, le ti group lé bien. Ouais, ouais. Ben, nou la bien antann tout ansanm, trankil. É bon, Nicolas, aou, dopi kan ou lé la, dopi avan ? Dopi, ben, nou va dir apepré la nésans. Dopi la nésans. Roots Lion, toujour la mèm. Ouais, ouais, ouais. É ziska la fin. Ouais, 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 ouais. Bon. Ah, ou sé lorganism, le piano, le klavié, sé sa ? Non, amoin sé le basis dan le group de Roots Lion. Ouais, ouais. Mé ou fé in pé tout zafèr. É apré, mi fé in ti pé tout. Fé in ti pé tout, hein ? Dakor, alor, lé bon, lé bon, hein. É Blackman, ou lé shantèr ? Oui, ben ouais. Ouais, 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 ouais. Mé ou lété avan koni, avan Roots Lion osi, kan mèm. Alor, mi ésplik aou in ti pé mon trazé. An gro, a la baz, moin, dan lé zané 90, ben, la vi la fé ke moin la rankont le group Afatia, moin, ouais. É nou la travay avèk. Dayèr, mi fé in koukou, ben, la fami Afatia. Ouais, Pascal, Pascal Legrand, Nathalie, Madame Afatia, voilà, ouais. Fé in koukou banna, parske sé la mizik, moin la aprann avèk banna, moin, an fin de kont, ouais. Ouais, ouais. É apré, dan lé zané 2000, vréman, ma fé in ti poz, vi le group té an stand-by isi, moin, pou rézon pèrsonèl é profésionèl, ke moin la shanz in ti pé de shomin, konm dir. É apré, dopi la, lavé Zion Lai osi, sé in Morisien ke moin la akonpagné osi a la bas. Apré, lavé Radio Zako, dayèr osi, big up Nicolas osi. É fé 2015 ke vréman ma kréé le group Roots Lion, mi vé marsh in ti pé avèk mé prop kréasion, tousa. Bien sir, bien sir, bien sir. Avèk bann kréasion, la, sé koi ? Sé sèlman du reggae oubien sinon sa va in ti pé dan du seggae, dan dot mizik osi, dot... Ben, an fin de kont, nou travay ant, déza, moin, mi lé a baz in mizisien du Rema, konm mi di, moin travay avèk Afatia, mé apré, moin, mi travay si le reggae roots, ben, ki ramèn se kadans in pé ke moin, avèk le Rama, avèk le maloya osi, avèk. Oui, voilà. É moin, mi fé osi le maloya éléktrik, ke ou la vi avèk Maloya Rényoné. Ouais, ouais. É la, bientôt, lalbom i ariv isi, nou nora seggae osi, ke mi fé osi. An fin de kont, sé in pé le stil lokal, on va dir. Ouais, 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 ouais. Une première chanson que tu as fait là tout de suite, là, i apèl koman, sèt shanson-la ? Didja. Didja. Ouais. Didja. Alor, i parl de koi, sa, Didja ? Ben, Didja, an fin de kont, ben, sé in késtion ke défoi, toultan, nou pé poz anou in foi dan nout vi. Kosa nana lot koté la-o, ouais. Ben, amoin, an dé parol, moin, mi kroi ke nana in Bondié i égzis la-o, ben, nana in roiyom paradi, ouais. Ah ouais. É voilà, Didja i reprézant in pé se morso, sé mon kroiyans, an fin de kont. Ouais, ouais, ouais. Kan ou lé in, koman on pé dir sa, kèlkin ki fé de, koman dir sa, hein, kèlkin ki lé an vèr, zone, rouz toultan, pi dé locks é tousa la. In rasta. Moin, atann, rod le mo, in rasta. Mi té atann, kan ou lé in rasta, la, forséman, ou lé in ti pé kèlkepar in spiritué. Rasta, bon, rasta pou moin vréman pa par rapor, moin lé rényoné avan tou, moin lé rényoné, mon lidantité, tousala. Apré rasta, bon, sé in mouvman ki sort an Afrik, an Jamaïk, laba. É mi koné pa vréman le fin fon de listoir, donk mi va dir ke moin lé plis rényoné. Mé mi èm le feeling, mi rèspèk lé gars ki suiv le mouvman, parske isi na bonpé lé gars osi ki suiv le mouvman. Mé avan tou, moin lé rényoné, mi èm le look, koi, on va dir. Dakor, alor, nou va ékout azot tout de suit sur sèt shanson-la, la. É koman i apèl ankor ? Didja. Didja, Didja, hein, épi apré, nou retrouv dan in ti linstan. Lé bon ? Alé, à tout de suite. Nou di nou vé alé, nou di nou vé voir loin. Kosa nana laba, lot koté la-o. Si laba i viv bien, si laba i oi bien, si laba na la pé, dan roiyom paradi. Didja, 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 Didja. Didja, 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 Didja. Bonpé fini alé, bonpé fini konèt. La droitir son mouvman, vérité son natir. Mé zamé pèrsone fini rotourné pou di kèl koulèr i lé lot koté. Didja, na la pé, na lamour. Didja, vien ékout amoin, zanfan Bondié. Didja, na la pé, na lamour. Didja. Didja, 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 Didja. On est encore là, toujours là, ici même, Bassin Labou, avec le groupe Roots Lion, un groupe mené, on va dire, il y a, atann, mi domann pa ou, hein, néna in leader dan se group-la, hein, d'après zot, hein. Bin, sé Patrick mèm le leader. Ah bon, ali mèm alor, ouais. Blackman mèm le leader alor. Blackman mèm le leader. Hein, Blackman mèm le leader alor. Blackman mèm. Hein, é poukoi sé ou ki mèn banna in ti pé a la bagèt ? Ah. Mi di a la bagèt parske konm dan in orkès, néna in bagèt normalman. Apré, anfin, dan lontan, konm dan tout, konm dan in fami, néna in pèr de fami, konm si in bato, néna kèlkin ki navig, bin, dan tout lé domèn, mi pans i fo néna in shèf d'antrepriz. Ah, dan in antrepriz, néna in shèf d'antrepriz. Oui, voilà. Sinon, i pé pa marshé. É bin voilà, ouais, i pé pa marshé. Néna touzour inn ki di ki lé la, sé li ki pran tout. Ouais, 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 ouais. Sa fé donk sé moin la, in ti pé a la baz. Ba, le group i vien isi, i di amoin konmsa, nou la pran lidé isi, nou tout lé in pé machin. Sa va pa tro loin, sa, non ? Apré, shakinn son fason de voir, mé amoin, dan le Roots Lion, néna in leader, é mi pans, normalman, i devré marsh konmsa, konm ou di, dan lantrepriz, néna touzour in shèf, é voilà. Bien sûr, dan le bato, néna in kapitèn. É bin, ou sé le kapitèn de se bato-la, é se bato-la, i shavir pa a droit, a gosh, sa va touzour devan, li la, hein. Touzour, i navig, li la, hein. Bin, zistoman, nou éséy suiv nout destiné, konm i di, ouais, nou éséy suiv, bin, éséy avansé dousman, dousman, parske lé pa fasil, hein. Ouais, ouais. Kan ou lé pa koni konmsa, é bin, ou éséy débat a droit, a travèr dé ti konsèr ke nou fé, ke nou éséy rodé nou mèm é fé konèt anou. É erèzman, néna rézo sosio osi i pèrmèt anou osi, bin, de fé konèt anou. Épi, bin, mèrsi aou, Jean-Claude. Bin, zordi, sé nout promié télé osi ke nou fé. Ah ouais, big up pou sa, gro mèrsi pou sa. Ah bin, bon, an plis, an live isi, dirèkteman, é an plis, live, hein. É an plis. Nou va di mèrsi Richard, hein, ki lé pasian, oui, oui, mèrsi la teknik osi, Richard. Ki fé in gro travay dèrièr, hein. Oui, oui. D'ayèr, lé mizisien ki lé la, zot lé mizisien ou lé basis dan le group, ou batèr dan le group, la, zot i san osi ke isi, bon, sa va, hein, fé pa de playback isi, non, hein. Non. Hein, di banna, hein, sé pa vré, zot i kroi ke la, isi, a bat la boush, la, oui, oui, sé du live, sé fransman pur live, on va dir. Voilà, voilà. Kan lé pa bon, i rekomans, kan lé pa bon, i rekomans. Sé pa ke zot lé pa bon, sé ke kan l'instriman li mèm i ariv pa ziska la-o, ou ke néna in ti sousi, i rekomans touzour. Bien sûr, bien sûr. É donk, azot mèm la, hein, konm talèr, Blackman i dizé ke néna in kap, zot la, in kap a suiv é tousa. Zot lé koman dan se group-la, zot i suiv in kap osi ? Ah oui, amoin, oui, moin, déza, ou pé demann ali le dernié parol, non, le promié parol ke ma di, tank mon kèr i bat ankor la, sera touzour avèk li, moin. Ah, ouais, ouais. Ziska la fin. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Si rès, mèm si rès nou dé li, mé ou koné ke promès sé dèt, hein. Donk, la, ou doi ali in dèt, ou néna in dèt anvèr li. An plis, i tourn dan télé, sa, i retrouv sa pli tar. Ah, sa, i retrouv sa, stoké sa, inkièt pa, sa lé stoké, sa, hein. Sa, in promès, sa. Lé bon, alor, OK. Alor, nou sa ékout tout de suite sèt shanson-la ke zot sa fé, la dézièm shanson ki apèl koman ? Maloya Rényoné. Maloya. Donk, in mix ant le maloya é le reggae an mèm tan osi, touzour du rema in ti pé, oubien pa tro ? Pétèt pa le rema, parske sé le stil ke Fatia li la kréé, mé ou va voir, moin, avèk in maloya éléktrik in pé mélanzé avèk le kayanm, le roulèr, tousa, ouais. Oubien le reggae ke mi balans touzour mon kayanm dedan, tousa, ouais. Ouais, ouais. Mé apré, sé touzour nout lidantité, parske mi éséy osi de ramenn lé zinstriman tradisionèl de La Rényon dedan. Dakor, lé bon. Nou fé sa tout de suite, nou regard sa tout de suite, apré nou revien é nou parl in ti pé dé zinstriman la, lé bon ? OK. OK, alé, lé parti. Nasion bon métisé, de mizik bon mélanzé, nou nasion nou va trouvé, pou viv nou kalité, maloya pou kadansé, tanbour la pou ritmé, banbou lèr, banbou triang, kayanm, pou kri nou kalité. Maloya rényoné, maloya rényoné, eh, eh, eh. Maloya rényoné, maloya rényoné, eh, eh, eh. Maloya rényoné, maloya rényoné, eh, eh, eh. Maloya rényoné, maloya rényoné. Nou va zoué maloya, nou va bat maloya pou fann lamour dan nout kèr. Nou va shant maloya, nou va kriy maloya pou fann lamour dan nout kèr. Ékout lo son kayanm, ékout lo son gitar pou fé vibrasion dan nout kèr. Ékout lo son batri, ékout lo son klavié pou fé vibrasion dan nout kèr. Nou va zoué maloya, nou va bat maloya pou kriy lidantité rényoné. Idantité nout kiltir, idantité nout mizik, idantité, idantité, idantité. Wé nanana, wé nanana, wé na. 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 Ah bon ? Wé nanana, wé nanana, wé na. Na maloya aswar. Yes ! On est encore là et on part pas parce que dernière partie de cette émission, l'art avec Roots Lion avec nous, on a décidé de parler un petit peu des instruments. D'habitude, on parle des artistes, mais des musiciens. On va parler de musiciens après, mais là, des instruments. Moin la vi ke zot néna des instruments un petit peu, pas mal d'instruments de percussion quand même, non ? Oui, ben la, an se moman, nou travay avèk le pèrkisionis, Teddy, ben, li na tout son bongo, tout son pèrkision, é apré, nou marsh avèk le roulèr, le kayanm osi, ke nou marsh, nou intèg osi dan nout mizik, koi. Ouais, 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 hein. É zot na in roulèr, mé zot na osi in batèr dèrièr ki marsh avèk an mèm tan, la, hein, Ludovic. Ou na pa de mal a fèr de la batri kan na in roulèr avèk devan ? Non, non, non. Non, non, ben, ou la bat pi le pié, ou la, parske la gros kès, sé li ki fé, non, non ? Si, si. Si. Ouais. Nou trouv in akor ansanm. Nou trouv in akor ansanm. Si, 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 parske an fin de kont, le roulèr, i fo li marsh avèk la batri, an fin de kont, exactement. Tout comme le bassiste aussi, i fo li marsh avèk la batri, hein, osi, hein. Exactement, i fo li marsh. Voilà, hein. Eh ben, koman zot i fé pou ralié tout sa ansanm ? Parske la, on a du maloya qui est un peu plus, on va dire, avec des instruments classiques, naturels ou presque traditionnels. Et là, on a des instruments électriques, avec une basse, par exemple, hein. On va pas dire que la batterie est électrique, mais bon, lé presque, à la limite, c'est un instrument des temps modernes, hein, on va dire, hein. Koman ou fé pou... Non, ben apré, moin, de baz, moin, koman i di sa ? Mon mizik amoin, de baz, d'antré, ben, mi té plis bazé si jazz, maloya, maloya. Ah, ouais, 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 ouais. É kom mi lé mizisien polivalan, piano, tousala, ben, ma plis diriz amoin vèr laba. Ah ouais. Apré, ma rankont ali, linspirasion reggae la ni osi an mèm tan, ben, donk, pou moin, lé pa tro konpliké de mélanz tousala, ouais. Bien sûr, bien sûr. Ouais. Hein, ouais. Bachmann, kan ou fé du reggae konmsa la, ma toujour pansé ke kan kèlkin i shant du reggae, li lé in ti pé kontestatèr, révolisionèr, angazé, comme on dit, hein. Oui, oui. Ah, osi, toujour in ti pé dan la mizik osi, kèlke par. Oui, ben, kèlke par, oui, parske nou lé la osi, ben, atravèr nout mizik, nout bann tèks la, nou lé la fé pas in mésaz osi, ben, pou le monn, pou le pèp, pou tout sak i ékout anou, hein. É défoi, sé dé tèks ki milit osi, bin, déza, kan nou gard otour de nou avèk tout sak i pas, é la violans, tousala, bin, oui, oui, in pé angazé kan mèm. In pé angazé. Oui. Ah, dakor, in. É kan ou, dan out angazman, ou ral in ti pé tout le moun avèk ou Ba oui, bin, zot lé dan le bato. Forséman, in ti pé, in. Kan ou lé dan le bato, ou di konmsa, i fo navigé. Ba oui. I fo navigé. Alor, an parlan de sé zartis-la, donk, bin, néna Nicolas, néna Ludovic, té la, ke nou koné, mé néna ki dot ankor ? La, talèr, ou sit kèlk-in konmsa, mé plis ou moin. Mé alor, néna Alex Sanazé, ke lé la dopi o débi a la gitar solo. Oui, oui. Apré, néna Renato Massou, li la arivé mèm tan ke Ludovic Ramcalia, le batèr, oui, oui, 2021. É apré, néna Jean-Paul. Bin, Jean-Paul, sé nout saxofonis, é bin, li lé la, ouais, ouais, dopi o débi, ouais, in. Koman dir, moin, son saxo lé an révizion, donk, ouais, du kou, sé konm loto, sa, kan ou anvoy an révizion, la, fo sa anprint in not loto, parske sinon, ou na in voitir de ranplasman. É apré, Roots Lion, bin, mi néna mon madam osi, ke li suiv amoin osi o nivo kaméraman, pou fé dé ti vidéo a droit, a gosh, parske défoi, nou lé sir sèn, mé nou ariv pa a fé dé ti vidéo, dé ti foto. Bien sûr. Ouais. É shapo mon madam, Frédéric Rioul, bin, pou, koman dir sa, pou sak li aport amoin osi, le soutien osi, parske dan la vi osi, ou na le koté mizikal, mé apré osi familial, i fo, i soutien osi, é tan k'artis, fo li soutien osi. Donk, rèspé pou sa, ouais. Dakor, alor, mèrsi bokou, mèrsi bokou. Nou va finir sur une dernière chanson, mé avan, banna osi néna in ti mo, in ti big up a fèr, oubien in ti clin d'œil a fèr pou kèlkin de la fami, in trik konmsa, non ? Ba, bin, moin, la, mi fé in ti koukou, koman tout lé jan va rekonèt amoin, oui, à mes enfants, à ma femme, momon, papa, fami koté momon, koté fami papa, é tout mé kolèg travay, sak té travay avèk moin avan é sak té la zordi. Fé big up azot tout. Dakor. É big up osi Jean-Claude. Mèrsi. Mèrsi d'avoir invit anou. Korèk. Mèrsi bokou, Nicolas. Ba, moin osi, mi, é bin, le bann pèrsone ki rekoné amoin osi, sirtou mon ti fi osi, ki mank amoin dopi dé, troi zour, ma pankor vi é tienbo ansanm. É apré, bin, la fami, koi. Bien sûr. Trankil. Dakor. Alor, nou va ékout in dernièr shanson, in ? Ok. Alor, sèt dernièr shanson ? Dernièr shanson, sé Asé. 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 Bin, zis pou dir, bin, nou lé dan in il isi, nou koné viv, bin, na bonpé i sort déor laba, i vien aprann anou koman i viv égzaktoman. Par égzanp, le moun i sa rod son ti gèp, oubien le ti pésèr golèt, ou le moun i sa rod son tang la. Bin, nou labitié fé sa dopi na lontan. Poukosa zordi zot i kré dé loi pou dir anou, ouais, fé pi sa, fé pa la, bin non, stop in ti kou. Asé, ouais. Ouais, ouais. Asé, asé, asé. Lès anou pès nout bishik. Bin oui, bin zistoman, ouais. Parske kan la poin bonpé bishik, le pri i mont. Sé sa. Apré, zis in ti koukou osi, bin, pou mon troi marmay, mon dé fiy, Anaël é Anélie, é Marvin, mon garson. Dakor, ok, mèrsi. Épi la fami, tout lé kolèg ki rekoné. Ok, mèrsi bokou, mèrsi zot tout, in, d'èt venu isi sur Kanal Austral. Jean-Claude. In, konm nou la di talèr, nou remèrsi ankor Richard ki lété a la teknik, ki lété pasian tout lapré-midi avèk tout lékip isi pou fé lé balans, pou fé du vré live isi, konm sa i pas zénéralman sur Kanal Austral konmsa. É oui, bin, mèrsi a tout lékip. Lé bon. Mèrsi Kanal Austral. Lé bon, nou nou retrouv la semèn proshèn dan in ot émision Parole d'artiste, toujour sur Kanal Austral, bien sûr, in. Alé, nou retrouv la semèn proshèn. Nou lasé d'èt èsploité, nou lasé d'èt divizé, nou lasé d'èt èsploité, nou lasé d'èt divizé. Èk vizion bonpé pou shanj nout dèstiné, kont tout léspri kaptivité, nou pé dir asé. Èk vizion bonpé pou shanj nout dèstiné, kont tout léspri kaptivité, nou pé dir asé. Dir asé, asé. Asé diviz anou. Ta sort déor laba, ta fé kroi nou noir pou blan. Ta di sa nou fé lé pa bon, fé konm toi, ma nou lasé. Ma nou lasé. Ma nou lasé, asé, asé, asé. Ma nou lasé. d'èt èksploité. Nou la asé d'èt asisté. Nou la asé d'èt èksploité. Nou la asé d'èt divizé. Donn nou zordi pou éséy avansé, pou tras shomin lavnir. Kont tout léspri kaptivité, nou pé di asé. Donn nou zordi pou éséy avansé, pou tras shomin lavnir. Kont tout léspri kaptivité, nou pé di asé. Di asé, asé. Asé diviz anou. Ta sort déor laba, ta fé krwar nou noir pou blan. Ta di sa nou fé lé